ជាបឋមសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំគុណកែវទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពនិងសូមគោរពដល់បានព្រះធរណធរៈគ្រប់អង្គប្រាជ្ញពលញាតិញោមគ្រប់គ្នាដែលជាអ្នកតាមដានសិក្សានៅមេរៀនព្រះអភិធម្មនេះជាវគ្គទី35ដោយវគ្គទី34គឺយើងសិក្សាអំពីអកុសលវិបាក7ដួងបានបញ្ចប់ចុងក្រោយពីសប្តាហ៍មុនយើងរៀនអំពីអកុសលវិបាកដួងទី7ដែលធ្វើកិច្ច5កិច្ច2នៅក្នុងទ្វារគឺសន្តិរណកិច្ចនិងតតិលំបណកិច្ចហើយកិច្ច3នៅក្រៅទ្វារគឺបដិសន្ធិពវេញចតិក្រណេសង្កត់បន្ថែមថាកិច្ច2ហ្នឹងគឺទូទៅដល់សត្វក្នុងអបាយភូមិនិងមនុស្សទេវតារូបព្រំប៉ុន្តែកិច្ច3បដិសន្ធិពវេញចតិនេះគឺសម្រាប់តែនៅក្នុងអបាយភូមិ4ទេចិត្តតែមួយប៉ុន្តែវាមានទូរណតិខុសគ្នាអញ្ចឹងហើយថ្ងៃនេះយើងរៀនមេរៀនបន្តគឺផ្នែកអហេតុកកុសលវិបាក8ដួងអហេតុកកុសលវិបាកគឺចិត្ត8ដួងសូមបញ្ជាក់ដែរនៅក្នុងអកុសលវិបាក7យើងអត់នាំមុខដោយពីអហេតុកៈទេហៅថាអកុសលវិបាកគឺចិត្ត7ដួងតែម្ដងដោយសារអកុសលវិបាកមានតែអហេតុកៈចិត្តប៉ុណ្ណោះមិនមានសហេតុកៈទេចំណែកវិបាកគឺមានទាំងអហេតុកៈវិបាកមានទាំងសហេតុកៈវិបាកចឹងបានជានៅក្នុងវិបាកដែលជាអហេតុកៈចិត្តនេះយើងដាក់នាំមុខដោយពាក្យថាអហេតុកៈកុសលវិបាកចិត្តនឹងហើយដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំនឹងសហេតុកៈវិបាកដូច្នេះអហេតុកៈកុសលវិបាកចិត្ត8ដួងនេះគឺជាចិត្តដែលជាវិបាករបស់មហាកុសលចិត្ត8ដួងឬហៅថាជាផលរបស់កុសលកម្មមាន8ដួងនឹងឯងជាផលរបស់បញ្ញកិរិយាវត្ថុ10ដែលយើងបំពេញជាផលរបស់ទានសិលភាវនាធម្មតាដែលយើងបំពេញនឹងឯងសិលឬក៏ទានឬក៏បញ្ញកិរិយាវត្ថុជាតួកម្មគឺជាតួចេតនាកម្មដែលមានមហាកុសលចិត្ត8នឹងជាសមុដ្ឋានចឹងមហាកុសលចិត្ត8ហ្នឹងជាតួបញ្ញកម្មជាតួកុសលកម្មនៅពេលដែលបានធ្វើហើយវាផលិតឲ្យចេញជាវិបាក8នេះហើយមិនមែនតែ8ហ្នឹងទេវានៅមាន8ផ្សេងទៀតជាសហេតុកវិបាកប៉ុន្តែឥឡូវយើងសិក្សាត្រឹមអហេតុកកុសលវិបាកសិនដួងទី1គឺឧបេក្ខាសហកតាំងចក្ខុវិញ្ញាណហ្នឹងកុសលវិបាកចិត្តតាំងដូច្នេះខ្ញុំកណាថ្មមិនចាំបាច់ពន្យល់ច្រើននេះចាប់ពីដួងទី1រហូតដល់ដួងទី5ហ្នឹងគឺថាគ្រាន់តែបង្ហាញតិចបានហើយព្រោះវាគ្រាន់តែផ្ទុយគ្នានឹងអកុសលវិបាកប៉ុណ្ណោះចក្ខុវិញ្ញាណជាកុសលវិបាកចិត្តកើតឡើងព្រមដោយឧបេក្ខាវេទនាឃើញរូបល្អណាដូចជាពេលយើងឃើញសួនច្បារឃើញរូបផ្កាឃើញរូបព្រះសង្ឃឃើញរូបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឃើញរូបប្រាសាទវិមានស្ទឹងបឹងដែលស្អាតស្អាតនិយាយរួមទៅជាអិដ្ឋារម្មណ៍ឃើញរូបល្អល្អចិត្តដែលកើតឡើងឃើញរូបល្អនឹងឯងជាកុសលវិបាកជាអហេតុកកុសលវិបាកផ្ទុយគ្នានឹងអកុសលវិបាកអកុសលវិបាកឃើញរូបមិនល្អចឹងវិលទៅមើលខាងដើមហើយយកមកផ្ទៀងអានឹងវិញទៅនឹងយល់ហើយនឹងហើយចិត្តនឹងកើតនៅត្រង់វត្ថុតែមួយដូចនឹងអកុសលវិបាកដែរធ្វើទស្សនកិច្ចឃើញរូបល្អឃើញរូបជាទីប្រាថ្នាជាទីពេញចិត្តទី1
Tí pí upe khá sa hạ kết tăng. Sao tự bình nhận nó có sao là bị ba cái chất tăng. Sao tự bình nhận chứ có sao bị ba cái chất. Cả lãng bà rôm đói upe khá về tình này lưu sinh lệnh là ồ. Nên việc tùy khá nên nó cũng bật đuông môn nó. Nên chẳng tí pí khăn nít. Tâm mơ tí pí khăn đàm tức ra là tí pí khăn đàm để dân riêng hơi lưu sinh lệnh mình là ồ. Đôi chứ sinh lệnh có đúng có đăng xâm lên vì chê và tích xâm lên kê phần áp kìm on này chăng xâm lên mình chỉ tì bật thân à và nơi để lấy khang của sao bị bạ ní vì thua ở lưu xâm lên chỉ tì bật thân à chỉ tì quạp chật đôi chứ xâm lên xa xa xâm lên ổn trây để dưỡng bên chật xâm lên bạ xa bạ xây để bị rùa xâm lên kê xa xa xâm lên kê nơi dây tôn phôn màu càng dương xong lấy nát đấy chỉ ít thà rộng ít thà rộng mới nên thà à rộng chỉ tìm vật nà nè chẳng với cả đất rộng sau tạp vật thốt thơ xa vật ngạ kệ tùy khi nên nâng ác của sau vị bà nè cái nhé vì chỉ cả cả lãng lấy sau tạp vị nhiên ập mình nè ná nè cao nó thần đăng tê vì chỉ sau tạp vị nhiên vì cả lãng ác sáy rú bạc túc nâng y dram nâng nâng sau tạp vật xa tử rụt nâng có cáo sau tạo bình nhận lãng lưu xâm lệnh là ồ hồi thị bấy ô bê ca xa hạ cả tăng khi nó bình nhận lãng có xa lạ bì bà cả chất tăng khi nó bình nhận chứ có xa lạ bì bà cả chất cả lãng prôm đói ô bê ca về tình yêu thông khăn là ồ nếu tôi bìa mùn muốn thông khăn mình là ồ khăn là muộn khăn phụ khăn trom khăn xa sọc còn tay tình ít cứ xâm đạo đó khăn là ồ nên được cà được ấy là dân cho chất đến thật lần của ô lần tập ốp lần mà sao lần nát đây chỉ tì vật nào bình chất đi chuẩn tụ từ mình ấy thiên là vì nhiên đại cả lắng đăng lần là ô lần ấy cứ chia cổ sau vị bạn đương tì bày với khi giờ nè cạnh vượt cạnh sòng lần sầu lần rồi có đăng lần nè mình vẫn vô ra nếp bị bro nơi này à, cổ sau vị bạn vẫn vô rồi hay chẳng còn là tôi kia tôi khen em á, giờ là thì buồn, OPK sa hạ cái tăng chiêu và hạ bình nhiên nắng, cọ sa lạp bị ba cái chất tăng chiêu hạ bình nhiên, chiêu của sau bị ba cái chất cát lá prom đã OPK về tận nhất đăng ruột là o, ruột chiết á, đăng ruột chiết là o, tôi bìa khăn đào, bởi ạ cọ sau bị ba, đăng ruột chiết mình sang mình là o, tại cọ sau bị ba ní việc đắng ruột chết ngắn ruột chết là o nên là vừa hà để giảm mì ngắn lật mọt lật cò chẳng non chỉ vật dơ nâng ấy khả nạ pê ruột đắng ruột mình lõ chía chỉ bà bị nguyên nhiên nâng chía ác của sao bị bà khả nạ pê đắng ruột chết ngắn đắng ruột chết lõ chía của sao bị bà khinh ấy thô từng lá bên mình là hai thành phò nâng nếu bị chìm phò này có sao là cắm đại ói miến cả đằng ruột chết lò nó cả là chẳng bàn dân chưa được ngò thà bờ mình miến nhẹ phơi cắm nên nhẹ từ tua phò anh nhẹ nó kìm dây đôi phản nhạt đôi son là mọt tại thiệt bất vì miến tại cắm hay nằm phò bỏ cằm thế nhé à cọ sao là cắm nó bị chỉ hết nhẹ đó là chất để đằng ruột ngay nhất chìm phò chỉ tua bị bạc cái chất cả là miến là cắm hay nằm bị bạc phần đằng anh được cả là hơi tị bốn khó khăn tích nó không ạ có sao bị bá mình chúng ta túc hạ xa hạ cực tăng có bởi tay nó này có sao bị bá ní mình chúng ta sọ hạ xa hạ cực tăng ca dư bình nhiên có sao bị bá cực chất tăng ca dư bình nhiên chứ có sao bị bá cực chất ca láng prôm đã sọc ở vế tình này đăng phó thạp bệ là o đăng phó thạp bệ là o đôi chì bê là dưỡng thực chế sử thì chạy khăn dân ban tự tu cũng đau cọ cái đau kê để dân xâm rã nó vượt tôn sửu vì lúc đó ở ta sốc sửu tam phơi cài lần ấy hai tha cậu sau bị bạn đuông thì bà mà chạy cài vậy quy nhiên này phó rồi bó cổ sợ được chứ này cái này mình dây trà này chứ chạy tham cả là nhận giống mình lùng bạc tới bà bán sạc xa tam lùng đạp màu hay mê riêng từng ổn nâng chung gần ạ thma upload cho nước nông YouTube channel talk luôn bọc chung gần ạ thma phim
để miền bầm lòng trong sạch sẽ và sạch sẽ mơ tam phế việt đại trên nền cân nát đại sa phế chưa từ rồi từ cầu từ cầu phần ở bên chút vì nó không group tam muội đã nó không list play lý nó không list tam muội mình chỉ chỉ một thua nó tam muội chơi các về tơ tam mặc xài hay nâng bầm mồ giọt thua từ đại nó không YouTube nâng tầng ó nè để miền bầm lòng trong bớt không YouTube nghi mơ thiên thể thay bàn tập liêm liêm tay lại tay ấy bàn tay chọn bàn chỉ mê riêng cứ cho tôi YouTube chích subscribe hay nâng cần đăng cần là chích subscribe hay nâng cần đăng hết đầu tiên để đặt video ấy cho tới với lộ tự dân khởi nhà hộ tạm tụ được sao được chứ nè đầm bay ở vô tiền pram đuông để riêng bàn mình đi ở bài bàn chép nè sắp xếp cho mấy trò dồn ác của sao bị bác phẩm phẩm cho bị đuông tìm mùi đó tìm pram nữa dồn khang ác của sao bị bác dùng một tiền từ tìm mùi bộng tìm mùi tìm bí bộng tiền là tìm bí tìm bí tiền là tìm bí tìm buôn tiền là tìm buôn tìm pram tuyên tìm pram ta bị khó khăn này chẳng bệnh chẳng dồn rồi bởi dương riêng là mặc xài nâng hết riêng mặc xài này tiết anh đang ai click phần bởi dương dùng một tiền khá nè tiền thà và khang ở đây nhờ ác sau bị bác khơi rút mình chỉ tí bình chật đó có sao bị bác nhé khơi rút chỉ tí bình chật chỉ tí bật nà khang ác sau bị bác lưu xùm lên mình chỉ tí bình chật hay đó này có sao bị bác lưu xùm lên chỉ tí bình chật chỉ tí bật nà chẳng lần gần chấn ruột chiệt gần chấn họ thập bệ từ cả đằng cả đau từ chiệt tuần rừng nó gần chẳng đà muốn được mình chọc thêm cái này mà xong xạ là bóng xù mê điên tục đầm bầy ơi nè sắc giá hạt trời ta à hê tục cả chất tiếng ốc miên phần màn đúng miên đọc phần bầy đường ta đọc phần bầy đường nốt chai chi phần màn cồng chai chía bầy cồng ở bầy khách cứ ác của sao là bị bạc cái chất phạm bí à hê tụ cạc của sao là bị bạc cái chất phạm bấy nâng à hê tụ cạc cái địa chất bầy à hê tụ cạc cái địa chất dân riêng hay rừng nợ nợ tệ ác của sao là bị bạc cái chất phạm bí dân riêng chào hay rừng nợ chào hay à hê tụ cạc của sao là bị bạc cái chất phạm bấy dân riêng chào hay nợ nấu nấu phần màn đường riêng ban phần màn đường ban phần đường nó khóa phần màn nó khóa bày tiệm ta chạc khẩu bình nhiên thơ cạch ấy thơ tu sân ạ cạch cạch hình rụ ta sao tạo bình nhiên thơ cạch ấy thuế xã và nạ cách cứ cách đập xùm lên rồi còn lưu xùm lên ta khi là bình nhiên thuế cách ấy thuế khi là nạ cách cách đăng khá lần ta chi và hai bình nhiên thuế cách ấy thuế xa là nạ cách cách đăng rút chiếc ta ca dự bình nhiên thuở cạch ấy thuở thọ sân nạ cạch cạch bạc bòl rừng tuần này chạy đám ta ạ có sao lụt ba đuông tìm ra mối để mình thua thà mà nó thiệt nó thuở cạch ấy thuở xăm và đại chăn nạ cạch cứ cạch thật tùa rõm bằng tóc bằng tí ông pi ấy ông pi thủy văn cho bình nhiên là mỗi ta ai có sao bị bạc cái chặt đuông ti phần pi thôi cách phần màn thôi cách phần phần nó cứ vậy khá cứ sang tay là nặng cách cái chân nào đó ta tiêu làm phần nạc cách, cách tạo dụng nào đó mình tập bị dụng
bà đệ sàn thị cách cách to cho phục chia cầm ná phô viên kẻ cách cách ra xa phục chia cầm ná nâng cho kẻ cách cách liệt chạc phục ta từng bàm nâng miên cách phần mán cả nồng thuế miên cách phần mán mình cả tàn thuế miễn pi cả nồng thuế cứ xăm xăm tay là nạc cách hai nâng tạ tiết làm bằng nạc cách bày tiết các khá thuế cứ và đại sản thị cách và quen kẻ cách nâng chỗ tệ cách ta nâu phê để chất nâng cao thuê cách và đại sản thị và quen chỗ tệ nâu khăn ông phùm nà cứ nâu khăn ông ở bài dự phùm xâm rạp tới sạc nâu bài dự phùm chỗ phê để biết thuê cách tạ tiền làm bản nạn nâng sản thị nạn cả nâng nông phùm nà nâng tu tư ở bài dục hùm của miên mà nốt của miên tê vật đà rùm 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 bê dương khơi rùm ạc rõ ta chất khơi rùm ạc rõ nốt chìa pha rò bọc cổ xó rứa có pha rò bọc ạc cổ xó cứ pha rò bọc ạc cổ xó hàng tam biệt và lấy thầm mệnh tha ạc cổ xó viết bạc ដូច្នេះថ្ងៃនេះមានប្រមាណប៉ុណ្្នឹងសង្ឃឹមថាញាតិញោមមិនមែនត្រឹមតែសិក្សាដើម្បីគ្រាន់តែចាំប៉ុណ្ណោះទេគឺយកទៅអាប់ឡាយនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងយកទៅអនុវត្តនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងហើយគិតតាមតាមពិចារណារាល់ពេលឃើញពេលឮពេលដឹងខ្លួនទាំងអស់ឲ្យឃើញថាជាការប្រព្រឹត្តទៅនៃចិត្តអត់ចិត្តគ្មានរឿងទាំងអស់នឹងចឹងសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំកណ្ដាលថ្មសូម នមស្ការលានិងចម្រើនពរលាជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជាបន្តទៀត